Oke, selamat pagi dunsanak. Jadi, model ko lah keadaan di rumah awak di Selayo. Sebenarnyo ko bukan rumah awak, rumah mintuo awak. Kebetulan di sampiang surau bana. Di sampiang surau bana di Selayo. Jadi model ko lah keadaannyo. Iko adalah rumah Meli atau rumah mintuo awak. Jadi, taranak kami latakan di siko, di rumah Meli. Jadi, taranak kami latakan di sampiang rumah dan kami mambuek base camp di sampiang rumah. Nah, itu jalan ka balakangnyo. Dan kebetulan taranak sadang bagantuang. Hei, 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 hei. Deh, deh, deh. Good. Kalah lapang. Patang babitu nah, lapeh. Kalah lapang. Kangen ni, Kak. Kangen ang, Jack. Oke, dunsanak, kito cek langsung ka balakang kandangnyo pasukan kami, Fuso Team. Jadi, di kandang kami buek palanta model ko, sakalian tampek istirahat, tampek duduak-duduak. Dan iko kandangnyo, meskipun seadanya, tapi beginilah kandang kami, pasukan kami. Konyo modelnyo dunsanak sadonyo. Oke, dunsanak sadonyo, kini kito cek anjiangnyo. Jadi, nan baru ko namonyo si Jeko, anjiang dari Daniel Anin. Masih baru dunsanak, jadi alun ado dibaok bana. Iko nan koreng anjiang dari Pak Anasela atau dari Pak Oyan Porbi Majalaya. Nan iko si Bocor, anjiang baru juo. Nan ketek ko nan putiah bamerek Fuso, iko anjiang dari Bang Agus, anak anjiang. Kalau si Ribut tadi ndak tahu kama pai nyo lah kabur. Ndak tahu kama pai si Ribut. Ado Kojek, ado Balang tigo cek nyo. Oke sanak, ikonyo si Ribut lah dapek baliak dek si Edi tadi, nyo kaja jo motor. Nyo bae kabur ka jalan raya tadi, untuang ndak kanai dek oto. Tu nyo si Bro langsung maambiaknyo. Bawa sini, Bro, bawa sini, Bro. Kama ang ka lari tadi? Kala se buka, kala se buka. Antan ciek-ciek, antan ciek-ciek. Antan ciek-ciek. Ya, antan ciek-ciek. Bot, marilah. Eh, waang. Manga ang kabur tadi? Bot. Bot. Sudah mandi ang, Bot? Tenang aja. Kasih Om Edi. Udah, Bud. Lari, Bud. Masuk, Bud. Masuk, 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 masuk. Masuk. Hujan, Yan. Yan, oi. Ni lari ka muko. Tung. Wih, lo gadang pitung ah. Wah, ini kandang ah. Ma kandang eh? Ma kandang eh? Oh, iya. Ndak beruntung dek di nyemuannya nah. Hujan. Hari hujan. Mana bro tadi? Bro balik dah, ban mang. Balik tu, doktor. Tu ado kawan di pal tu. Puak, mari, Puak. Puak. Badan ang eh. Jeko. Di rumah, oh, di itu kandang lapeh. Wajah ujung jalan ni, kan, lapeh ni. Oh, iya. Lo kalau dapek, ribut dia janda tu. Lapeh. Lapeh. Hah? Ribut dia. Iya, kan dia. Kau nak buah le, kau? Aja. Tu apa? Kan? Alun ni baurut, Pi. Wah, salemo. Salemo? Ubek kan ndak ado lah, molek flu mah. Ubek bocor lah, tu dah, ado dia lah. Wah, salemo lagi, lagi, jangek. Makan payah tu salemo tu. Basuo. Kadang ni induak tu urang ni. Oke, sanak, iko kami ka makan anjiang. Jadi, dek kami anjiang bagi makan model bubua, model bakarak. Model bubua. Dan diagiah sup ayam. Lah, di sini dia apa, sambal ladang. Jadi, dunsanak, makan anjiang nan model bubua ko kami dapek dari Jawa Barat, supayo buang aianyo lancar dan lunak gitu ya. Untuak sia tu? Ribut. Tu nak ketek tu, mai. Nanti ayah edit lagi ya. Jenggo ditambah. Iko nasi untuak si Ribut. Ko nyo si Ribut. Nah. Jadi kojek emang sayang jo saketek an makannyo supayo nyo jan gendut. Nah, supayo nyo jan gendut bana. Bagi saketek makan. Ko nak basamba ko. Ko si bocor, ko pasau si sado. Ni pasau si sado. Eh, ko dah ketek ko, ah. Ha, ko pitung namonyo. Si pitung. Lampu ndak ado, ado lampu. Nak makan ko. Disuruang ko ni. Lalok-lalok, eh. Hai. Jadi, lain nak bocor lah ko. Jeko, Jeko. Ni basuo makan mah ni, malam matang basuo mah. Suan? Iya. Ni lain nak bocor, Bang. Oh, kancang makan tu. Kalah lah kojek makan. Suka porsi kojek jo pitung tu baa dah? Ndak. Ndak lain rancak dari kojek tu nah, jan ditambah lo lain, ko gendut lo nyo. Deh, Jeko nak makan tu dia. Keluar lah. Ya, lu. Sanak, jadi model itulah keadaan di kandang Puso Team. Jadi kami kalau maagiah makan anjiang model bubua, campua jo sup ayam. Jadi kalau untuk mairiknyo pagi patang tu tadi nan maagiah makan, si Edi namonyo. Jadi si Edi mairik anjiang duo kali sahari, kalau maagiah makan kami cuma sakali sahari sore. Dan mairik anjiang pagi paliang anggaran 3 kiloan. Dan kalau sore, sore mungkin hampir 8 kiloan lah. Bisa jadi labiah. Di, bara kilo sore mairik anjiang, Di? Oh, jauah lah. Jauah, Di. Ado 10 kilo, Di? Labiah. Labiah 10 kilo. Satangah 3 sampai lah jam kini. Satangah 3 mulai? Jam 3 mulai. Jam 3. Sampai kini. Sampai jam satangah 5. Lah 2 jam, Bang. Jadi mairik anjiang salamo 2 jam kalau sore. Dari jam 3 sampai jam 5. Model itulah jadi mairik anjiang kalau untuk perawatannyo. Kadang kalau untuk ubek-ubek, kami ndak ado pakai ubek-ubek nan spesifik bana. Paling kalau sakik, ya kayak ubek molek flu, bodrek, paling itu sajo untuk ubek-ubek. Dan mungkin itu sajo nan bisa untuk kami caliakan sementaro dulu. Dan kalau ado pertanyaan-pertanyaan tentang Puso Team, bisa komen di bawah tu ko. Ko kalau bisa dijawek, jawek, atau bisa kami buakan kontennyo baliak. Sip. Ado anjiang baru yang namonyo si Jeko. Indak namuah makan, jadi caronyo kami suokan untuk manjago supayo paruiknyo jan kosong. Jadi intinyo kalau taranak ko, jan sampai paruiknyo kosong, insya Allah nyo baransua sehat. Sorry ass DJ. You can get some.